Aki udah duduk. Telah mereka sudah duduk menunggu dihidangkan dengan makanan dan minuman. Au iya ke kau begambar tau begambar dulu au. Aku minta kitai semua duduk ditu ke ruai rumah itu. Itu bisi jaku dengar ari dia ari ke rumah. Duduk dulu au. Rumah enggau kaban belayan menyadi apai indai kitai ke jauh ari pangan diri maya tu meh kitai sama-sama datai ngerami gawai enggau ngaga pengerindu ngaga pengaga enggau pangan diri. Nyadi sehari tu aku berasai enda gaga chukup rindu ati kita ke dah baka ke pagi tu kitai endang sigi baka ke selama demalam ga kitai bisi lebih mimit bisi ninggi ke sida iya nyadi ke pagi tu kitai pen sama-sama bisi bejalai niti ruai nitih ke atur kitai ke ngelama tu. Nyadi terima kasih mega ngagai Tuai Gawai kitai Pul ti udah ngadu ke semua utai tu lalu disangkung bala ditulung bala sebiro kita kitai di Nanga Buai tu sida iya betungkus lunggus dalam 2-3 hari tu sida iya nang bekereja keras. Lalu kenya disambung bala JKK rumah panjai ke sama-sama ngintu gawai baka ke taun tu. Arap ke taun ti ka datai taun 2025 ila semua utai ke udah diatur ke kitai baka ke sehari tu awak kenya diulih bai kitai ngagai taun 2025 ngambi ke taun 25 ila kitai nyekal ke pengawa kitai tu agi ngeiki ke Bala temuai maya 31 malam. Lalu kena mega lama ngambika kita taun baru ila ngambika panjai agi cuti dalam ke kitai sama rami kasih ke kita nyenengaka petak agi ila ka mayuh ka pulai. Nyadi aku amat berasai enti gaga laban kita ulih. ngagai rumah kitai ditu lalu ngerimbu pegawai ngintu 1 ari bulan 6 taun 2024 ungkup kitai Iban lalu ungkup kitai mega ba rumah panjai tu iya ke sama-sama ngerami gawai. Nyadi aku nadai bejaku panjai baka ke pagi tu. Arap ke kitai semua iya ke bisi datai ditu aya ke diau di bilik ke endur bala kaban belayan kitai ke harus jauh enggau besemak iya kena ulih datai enggau kitai begempuru baka ke lemai ngai pagi tu awak ke sida dilindung dijaga ulih Tuhan ti bekuasa lebih agi baka kitai serumah ditu nang sigi udah masuk Kristian laga. Nyadi aku meri besai terima kasih ngagai AJK AJK aku ti udah tetungkus lumus enggau Biro Wanita enggau semua iya enggau langsung enggau enggau langsung lalu semua utai ti diberi kita ngagai rumah panjai hamper aku sekali agi meri besai terima kasih ngagai tulung bala kita serumah lalu nyambut hari gawai tu ke taun tu chukup mayuh. Lalu kena mega atur chara kitai ke bemain gawai gawai tu bala senembiak tauka kitai tuai betabi. Endang agi agi bisi bemain dah tang hadiah nya ku sida tadi agi anang enda ngambi laban nya utai nya udah bisi. Nyadi arap ka kitai semenjai hari tu agi ngatur barang kitai ke nadai milih nama pengawa. Taja ngirup-ngirup baka bejoget-bejoget iya ke terus main-main laban hadiah nya tadi. Nyadi baka nya mega ngagai kita ke udah menyumbang hamper. Aku meri besai terima kasih ngagai kita semua ke udah nyumbang hamper ngagai penatai ngagai rumah panjai kitai ditu. Arap ke taun baru ila enti kita nyempang nyumbang sehari tu siti. Taun baru tau berimpak dua. Terima kasih ngagai semua. Tuhan beberkat kitai semua. Gayu pun tuku gerai ke sepandai ngagai apa ke pekara. Tuhan ti mukat kitai semua. Terima kasih. Selamat Hari Gawai. Bala bala. Sekali agi. Selamat Hari Gawai. Sama-sama kitai bediri nyenyak. Madahka pengerindu ati nyambut Hari Gawai. Ba ba ba! Kediri! Okay, terima kasih ke semua ti sukung kita. Terima kasih. Okey aaa barang kitai ke bedau bisi ati ba nyingkil ke pakaian nadai salah ga tina ke ngasai diri tu berat jadi aku tu leka aku ditu aaa jadi barang kitai ke enda agi rindu nadai ngawa lah. Aaa terima kasih ari ke rumah ke Tino Sek Semanah jaku perasaan ari Tino tu. Aaa diatu kitai ngangkat ke tuai gawai kitai.